Halo, kali ini kita pasang RAM di laptop Asus X441. Ini posisi skrup yang akan kita buka. Ingat, di sini ada dua skrup dengan panjang yang sedikit berbeda. Untuk yang lebih pendek ada di 4 bagian ini. Kemudian yang sedikit lebih panjang ada di 6 bagian ini. Berikutnya kita buka casing bagian atas atau casing keyboard dengan alat penjukit. Kita angkat casing bagian atas dan ingat di sini ada dua kabel fleksibel. Kita lepas fleksibel touchpad. Kemudian satu lagi fleksibel keyboard. Berikutnya kita lepas DVD-ROM. Kemudian plastik isolator yang ada di bagian atas motherboard. Kita lepas hard disk. Kemudian fan atau kipas. Kita buka dua skrup yang ada di childboard. Kemudian kita lepas kabel WiFi, skrup WiFi card. Kita lepas juga kabel speaker, skrup yang ada di motherboard, juga dua skrup yang ada di bagian engsel. Di bagian bawah baterai ini terdapat lem atau double tip, jadi kita buka sedikit demi sedikit. Kita angkat motherboard. Nah, di sini kita bisa melihat posisi RAM on board, juga satu slot RAM yang masih kosong. Di website resmi AMD, prosesor ini mempunyai maksimal speed 2133 MHz. Kita pasang RAM-nya. Kemudian motherboard kita kembalikan ke posisi awal dan kita pasang kembali semua spare part-nya.
Kita buka DXDX, kita cek apakah RAM sudah terbaca. Oke, sekarang RAM sudah menjadi 8 GB dan itu artinya RAM 4 GB yang baru kita pasang sudah terbaca. Kita juga bisa mengecek RAM di Task Manager. Di sini RAM juga sudah terbaca 8 GB. Oke, terima kasih sudah menonton video ini dan semoga tutorial ini bermanfaat.